E pōwhiri ana atu haurangi me te Arawa I te tini me te mano kua tai mai ki te whakatere Waka ama. Kia hau nei, miha roro atu te whakahaerenga o te pōhiri I te ata tonu nei. Me te mea hoki, roa aku tamariki e haka ana, me haka pōhiri ana kia tai katoa mai ngā manuhiri ringa anō I te tokomaha. Koe nei te whakataitai Waka ama nui rawa I te hitoria o te hākinakina nei. Kei kō atu I te 2,300 ngā kaihoi. Nō reira, mihi haro mātou o te pai nei. Ki te kitea, I te tini, I te mano, kua tatatu mai, ki runga I papa whenua, o ko rātou roto, a te kitapu. Hoi anō, kei whea kia mai, te miharo o te kite I a tātou tamariki, e whakapanaunga ana ki ngā kura ke atu, ki ngā tīma ke atu. Nō reira, kia hau nei, he hoha anō tōna te tupu o tēnei hākinakina, engari I te mutunga ke, ko tērā mea e wiki tōria ana, ko te tainga mai o te iwi Māori ki tēnei hākinakina. Because we normally train on the moana, not a lake. So yeah, it'll be fun to see how the water is. Koe nei te whakataitai Waka ama tuatahi o Naia Smith o te Wharekura o Mauao. Ko te kaumahua tōna pakeke. I got out of my comfort zone and did it. I wasn't going to do it because we have haumania kura, different haumania. I was going to choose like art and stuff, but I knew this is what I wanted, so I came here. Hea tāhua, te huarere, hea tāhua te kite I ngā uri kua whakeke mai ki runga o te Arawa. Me te iwa te kau o mātou uri, I raro I te maru o Wharekura Mauao, ko te kuru o matapihi hoki tērā. Ko te Wharekura o Mauao, te tehi o ngā kura nui, kua tai mai mo te whakataitai a motu nei. I te mea, ko tahirau mā iwa, ngā tauira no te Wharekura, kua rehita mo te roanga o te wiki, me te pakanga kei te haranai nei. Kia nei ko te tino painga, e au rite ki te kapahaka. He taha whānau, he taha tinana, he taha wairua, he taha kura, ko ngā whakaharatau e rite ana mō tēnei o ngā whakaterenga waka, te whakapauka o ngā uri, te whakarite-rite, kai, whakapakari, mo te kotahi minutes inoa, I runga I te wai. Kua roa te kura e tautoko ana I tēnei kaupapa, e tika ana kia tai mai mātou, hei, mātou o te wākainga, ki te tautoko I tēnei kaupapa o te Wairekipuria Trust Kamatu o Waka ama NZ. It is our superpower. From tauranga moana, we go through the hard, thick and thin. Like, if it's hard, we'll get through it. If it's easy, we'll get through it. We won't give up. Ko te mahi Naia nei, mā enei rangatahi, he whakatere Waka ama ki runga I te moana o tiki tapu kia rere. Wai ka hua, wai ka tohu. Maioha Panapa, Mauao. Ko te reo, te take.